inut YouTuber. Inut YouTuber. Kidune nilip ahava. Rat aphan ke than, lapen rat aphan ke paklangji, lahan lo ne kar I akam. Ne tangka longle sita klem verjine YouTube akam. Ne kithek ason an, than pon bom jine rat aphan. Rat akang hon lapen rat support chelong hanlo ning kangsam nahe. Ne therak repin phere repin pensine klem bomji YouTube akam. YouTube klem chini ne tum an lapen kethek the tum phan an ning biri mathari ne kakita duverji nang tum along an. Views donon venon lapen subscriber longnon longle lonta ne klem verji YouTube akam. Athen ne inut YouTuber. Video lang menon lang nunon ta than bomji lapen paklang pon bomji akimi video hahai. Athen ne inut YouTuber. Nang kilang un ibang dosita ne klem bompo YouTube akam. Nahok ledam ta rat atum nang kangki rat atum kardom nang jirpi ko ane nining karong lasine klem verji ington tilo YouTube akam. Ne bihek amunit lang bonta bang suri ingko sose arat ne phan ning nang chingsam nining karong jiputhek thepin an. YouTube ajoine pen longlo ni penang an rat ahel jume lapen jirpi jirpo okime nimithang phanta ning chingsam pik anone lapen rat phanta ning chingsam o anlo ne. Lasi karbi YouTubers do an ili YouTube akam klem pamilona kithek the kachini ne ason an nang arjunon ne nang rabdunji nang tum aphan klem pamera pachethang lo nang itum karbiang long ahawar kilang me ason dupiklang lapen ki pachethang nang ji ason dupiklang itum karbiang long ahawar ne kachini ason an paklang pon bomji lapen than pon bomji karbi arat aphan akimi ason an ja pon bomji karbi arat aphan. Athen ne inut YouTuber. YouTube pe na jok longlo ne penang ad ning kangsam lasi churulo kadokabe subscriber do ad aphan ni phaning ning kaching sam lapen nang support apot an ne lista me nangrab dun bomji nang tum thek the lapen kachin ne ason an.